Siapapun yang tidak di jalannya pasti binasa. Negara murka sudah waktunya hancur sirna. Alam semesta sudah memilih siapa korbannya, dan tak akan ada yang bisa menolongnya. Remember and be alert, remember and be alert. Saat ini manusia sudah lupa batasannya, lupa diri hanya menuruti hawa nafsunya, harta, tahta dan kuasa yang diinginkannya, lupa dengan ajaran budi pekerti leluhurnya. Jati dirinya semakin jauh darinya, merasa paling bersih dari yang lainnya, dan tak sadar dengan kotoran diri pribadinya. Eling lan waspada, eling lan waspada. Sagung dumadi rahayu. Salam waspada untuk kita semua. Semoga keberkahan tercurahkan untuk negeri kita Nusantara tercinta ini. Amin. Alhamdulillah, pada malam hari ini kita senantiasa masih diberi daya kekuatan oleh Allah yang Maha Kuasa, sehingga malam hari ini kita bisa berkumpul untuk mendengarkan wejangan-wejangan yang akan disampaikan Pak Ditoko di Balangan Kariban Nusantara ini. Untuk menyingkat waktu, semoga Pak Di waktu dan tempat saya haturkan Pak Di. Ya, salami wis disiapake karo Mbaya mau ya. Iya. Karo evaluasi babakan wingi lelaku matrap ning Candi Asu, kurang luwih ya 5 jaman bundul sithik ngono ya. Tadi wingi jane wis tak bukake babakan portale anggon para anggon nembus ning para leluhure ngono ya. Kadang karana bahan bakare, bahan bakune sinau dhisik kurang. Akhire ora tekan papan panggon. Ya ana ning ora kabeh ngono ya. Dadi iki perlu evaluasi, perlu dikaji meneh babakan kuwi ngono ya. Sebagai dhisik. Pak Di. Salam sudah saya sampaikan di awal pembicaraan ini tadi. Nah, pada malam hari ini Pak Ditoko ingin mengevaluasi kita sewaktu patrap di Candi Asu kemarin ya Pak Di. Nonton Pak Di? Lah sebenarnya kemarin itu Pak Ditoko sudah membuka portal kepada kita semua untuk menembus para leluhur-leluhur kita sendiri-sendiri gitu ya Pak De. Ya. Tetapi karena bahan bakarnya ataupun piwulangnya itu belum memadai, jadi kebanyakan dari kita-kita ini tidak bisa menembusnya Pak De. Ya ada yang bisa menembus tapi tidak semuanya Pak De. Ya, senajan kaya mengkono ya tak maklumi. Sementing semangate jatane direwangi atu-atu tekan gone ngono ya. Walaupun seperti itu Pak Ditoko memakluminya karena apa? Karena walaupun jauh tapi kita tuh semangat untuk mendatanginya Pak Di. Tadi carane evaluasi besok kudu ana istilahé bahan baku utawa bahan bakare piwulange. Dadi sadurunge matrap kowe paling ora besok kudu ana teori-teorine dhisik ben iso dipraktekake ngono ya. Lah sebagai evaluasi besok kalau ingin melakukan hal yang sama itu harus terlebih dahulu tahu bahan bakarnya, piwulangnya, teori-teorinya. Jadi nanti kalau kita itu praktek bisa untuk menjalaninya Pak Di.
Dadi kuncine sejenenge kecerdasan semesta kuwi ana 3 perkara sing perlu dingerteni babagan alam-alam pembelajarane ngono ya. Nggih, Pak. Nggih, Pak. Jadi mengenai kecerdasan semesta itu ada 3 perkara yang perlu kita ketahui untuk kita pelajari gitu ya, Pak. Kira-kira apa sing perlu dingerteni 3 perkara kuwi dipengke ngono ya. Nggih, Pak. Nah ini Pak Toko bertanya 3 hal kecerdasan semesta yang perlu kita ketahui itu apa saja. Ayo Mbul. Dereng ngertos Pak De. Ya terus Dereng ngertos Pak De. Padute bre. Dereng mangertos Pak De. Padute. Dereng mangertos Pak De. Padute. Dereng ngertos Pak De. Padute bre. Dereng ngertos. Padute. Ayo terus Bu. Lingkungan sekitar yang ada suara anjing gitu. Dereng mangertos ya. Ya, padute. Dereng. Padute. Dereng Pak De. Padute. Jujur lurus benar Pak De. Ya, apa ya? Sami Pak De. Padha kepiye? Padha ra ngerti iki apa? Padha kleru ya. Nggih Pak De. Dadi kira-kira nek ora ngerti teori ini, ora ngerti pelajarane, kira-kira ngerti ora lakune. Mboten Pak De. Dadi perlu ora kuwi teori ini sadurunge praktek. Perlu Pak De. Dadi sing perlu dipangerteni sadurunge lelaku kuwi kudu ngerti bahan bakare utawa pangilmone ngono ya. Nggih. Dadi ana 3 alam sing tak sebutke mau ya kuwi alam akale, alam rasane, lan alam kasunyatane ngono ya. Nggih. Jadi kita sebelum menjalani laku itu harus tahu bahan bakarnya, tahu piwulangnya, tahu teorinya gitu ya Pak De. Nah, seperti yang ditanyakan Pak De tadi itu ada 3 hal mengenai kecerdasan semesta Pak De. Yaitu alam akalnya, alam rasanya, dan alam kenyataannya Pak De. Dadi apa kang arep dituju kuwi kudu disinau dibangkateni babak akale. Wingi diarahke babagan leluhure, berarti akale kudu wis connect kesambung kalawan leluhure. Alam rasane ya kaya bang kono. Alam kasunyatane tujuane ya kaya bang kono ngono ya. Jadi tempat yang akan kita tuju itu harus kita konekkan dulu dengan alam akal kita gitu ya Pak De. Kalau kemarin tuh Pak De Toko menyampaikan yang akan sampai yang akan dicari itu leluhur-leluhur kita gitu ya Pak De. Jadi akal kita itu dikonekkan, rasa kita dikonekkan juga, kenyataan kita itu juga disambungkan Pak De. Dadi eling 3 alam kuwi mau sajrone disarine kuwi kabeh cahyane lho ya. Dadi akal kuwi yen dileboni nganggo alam pikire sak jero budine kuwi ana cahayane sing nemokake babagan koneksine karo leluhure. Alam rasane ya ana cahyane. Alam kasunyatane ya dadi cahayane ya. Nggih Pak De. Jadi dari ketiga alam itu tadi seperti alam akal itu di dalam budi pekertinya itu ada cahayanya gitu ya Pak De. Begitu juga alam rasanya juga ada cahayanya, alam kasunyataan atau kenyataannya itu juga ada cahayanya. Nah semuanya itu dikonekkan atau disambungkan Pak De. Makane sesebutane nek ana alam nirwana, alam tunggal kuwi dipilah dadi 3 kuwi ana sing jenenge Brahma, Siwa, karo Wisnu ngono ya. Makanya di alam nirwana yaitu alam tunggal itu ketiganya itu ada sesebutan Brahma, Siwa, dan Wisnu Pak De. Kenapa tak sebut tunggal karena 3 gambaran dewa kuwi mau dadi siji alam. Dadi 3 dadi siji ngono ya. Dadi kuwi babagan alam penciptaan,
alame peleburan dan alame pemeliharaan ya. Oke, Pak De. Nah, kenapa Pak De Toko menyebutnya alam tunggal? Karena itu ada 3 tapi menjadi satu gitu ya Pak De. Yaitu alam penciptaan, alam peleburan, dan alam pemeliharaan Pak De. Ada basa tasawuf kuwi alam tunggal wujud, alam tunggal rasa, alam tunggal cahya ngono ya. Iya Pak De. Lah kalau dalam bahasa tasawufnya itu dinamakan alam tunggal wujud, alam tunggal rasa, dan alam tunggal cahya Pak De. Dadi ini kudu diselarasake kabeh kelawan pikirane, kelawan rasane. Lan dadi kasunyatane apa sing dilakoni ku mau ngono ya. Jadi harus diselaraskan semuanya, alam akalnya, alam rasanya, alam kasunyatanya, itu diselaraskan semua menjadi satu ya Pak De. Lah nek wingi durung selaras, pikirane lan tujuane wis beda, rasane karo kakarepane ya wis beda, kasunyatane ya dadi beda ngono ya. Lah kalau kemarin itu kan belum selaras pikirannya dengan tujuannya itu sudah beda, alam rasanya juga beda, dan kenyataan atau kasunyataannya pun juga beda Pak De. Dadi pikirane kesel patrap kok suwene ora rampung-rampung. Rasane dadi ora penak, awake keju kemeng, ora gendah rasane boyoke, sikile grenggingen nak ngono ta. Kasunyatane akhire mosak mase opah tangan dan sikile, opah pemikirane, opah rasane ya. Pak De. Lah kalau kemarin tuh belum selaras karena pikirannya itu sudah istilah berpikir lupa trap kok lama sekali nggak selesai gitu ya Pak De. Rasanya pun juga merasakan wah patrapnya lama sehingga menjadi capek, geringgingan dan lain sebagainya Pak De. Begitu juga kenyataannya pun jadi semua bergerak Pak De. Anggota-anggota tubuh kita itu Pak De. Dadi ora sebodo kok dadi lagi padha cerita ya. Jadi tidak sembado ya Pak. Tidak sesuai. Tadi tidak sesuai dengan apa yang sudah diceritakan Pak De. Nek darane cerita wae aku patrap 3 dina 3 bengi ora krasa apa-apa. Ora krasake apa-apa. Kaya-kaya 10 menit nih bareng ditah 5 jam. Ora kaya apa sing dicerita. Oke. Lah pas cerita itu pas ketika patrap 3 hari 3 malam tidak merasakan apa-apa, rasanya cuma 10 menit. Tapi setelah di tes patrap 5 jam lah itu akhirnya meletre Pak De. Nek ceritane gampang lho ya. Padha cerita aku patrap sedelok wae wis ketemu wae gombel, ketemu balaspati, ketemu gendruwo. Angen-angen lah kaya mengkono ngono ya. Nggih Pak De. Lah kalau cerita itu mudah sekali ya Pak De. Ada yang bercerita baru patrap sebentar aja sudah bertemu gombel, sudah bertemu banaspati dan lain sebagainya gitu Pak De. Tapi kenyataannya di patrapan 5 jam seperti itu ya akhirnya ya meletre Pak De. Ngono wis gayane kaya-kaya Kalijaga kungkum topo pirang puluh tahun dulu ya. Nggih Pak De. Lah hal seperti semacam itu kok gayanya sudah seperti Sunan Kalijaga kungkum bertahun-tahun Pak De. Dadi sejenenge sinau babagan kaya begini kuwi nek ora dinyatakake kuwi akhire dadi panganan kendhe ngono ya. Jadi kalau kita belajar mengenai masalah ini, kalau tidak dinyatakan itu hanya sebuah angan-angan saja Pak De. Makane sing jenenge leluhur, sing jenenge dewa, sing jenenge kesangyangan kuwi ora wujud ananging sejatine wujude kuwi gelegere ya mung cahaya, dudu wujude kaya dene kesipatane sing wujud ning bumi iki ngono ya.
Makanya yang namanya leluhur, dewa, kesangyangan itu wujudnya hanyalah berupa cahaya Pak De. Yang seperti yang ada menyerupai yang ada di bumi ini Pak De. Ada bumi lah, siramu bisa cahaya paling cahaya ada lampu, cahaya ada listrik, lah kayak begitu kudu ya. Lagi cahaya nih leluhur kuwi ora iso diterangake babakan padange kudu ya. Iya Pak De. Lah kalau di bumi ini, di dunia ini, kalau kita melihat cahaya itu hanya seperti melihat cahaya lampu, cahaya listrik gitu ya Pak De. Tapi kalau cahaya leluhur itu tidak bisa diceritakan terangnya cahaya itu Pak De. Kok dene sejenenge matahari padange bumi kuwi nek dicritakne cahayane lah ya bingung sing critakake ngono ya. Nggih Pak De. Lah padang ngono ya. Nggih Pak De. Seperti halnya cahaya matahari menerangi bumi ini, kalau diceritakan itu kan juga bingung Pak De, cahayanya itu bagaimana gitu Pak De. Makane sliramu nek wis iso selaras, iso terhubung karo leluhurmu, karo kesangyangan, leluhur sing paling tuwa ning jagat raya, kuwi mestine perjalanan cahaya kuwi iso ora ngrasakake apa-apa. Sing jenenge matrap kuwi kok dene dadi reca ngono ya. Nggih Pak De. Makanya kalau kita itu sudah bisa menyambungkan dengan leluhur kita, kesangyangan, nah itu kalau kita itu istilahnya itu patrap itu sudah tidak merasakan apa-apa seperti arca Pak De. Lah karena lagi padha latihan ya tak maklumi. Besok dadi wancine akhire sliramu ninggalake raga, kuwi dipaksa ragamu dadi reca ngono ya. Nggih Pak De. Lah karena baru latihan lah Pak De Toko juga memaklumi gitu ya Pak De, lah nanti besok kalau istilahnya itu raganya istilahnya itu mau ditinggalkan itu dipaksa menjadi arca Pak De. Besok nek nyawa mesti karo ragamu lah ya betah nggone patrap ning kuburan ku ya. Entek gur kali balung nak ngono Pak. Dene pancen ra gampang sida babakan kok begini iki. Nyatane dikai pangertenan babakan pengertian ilmu cahaya, awane ya do ngapa-ngap do ngantuk ngono ya. Nggih Pak De. Lah besok kalau nyawa itu sudah meninggal raganya, kita itu dipaksa patrap di kuburan sampai tinggal belulang-belulangnya ya Pak De. Betul Pak De. Jadi kita itu belajar mengenai masalah ini itu ya tidaklah mudah ya Pak De. Malah banyak yang ongap-angop ya Pak De kalau dalam belajarnya Pak De. Makanya nek jaman biyen kuwi sadurunge wedangane mesti padha tirakat dhisik, sadurunge napa piwulang. Minimal kuwi dikon poso nek jaman biyen, kuwi poso dhisik. Engko bar tutupan poso wedangan nek jaman biyen ngono ya. Nggih. Saiki ora ngono ya. Nggih. Makanya zaman dulu itu sebelum menerima wejangan itu biasanya disuruh tirakat dulu Pak De, seperti halnya berpuasa dulu gitu ya Pak De, setelah berpuasa baru menerima wejangan gitu Pak De. Tapi zaman sekarang kan tidak Pak De. Kenapa? Jaman saiki kuwi manusa kuwi yen ngrungokake wejangan, apa meneh babakan ilmu kepangeranan. Wis sok kadang kala pikirane kesel, rasane kesel. Wis ora nyandak anggone ngrungokake wejangan. Beda karo lagi wong dolanan jagongan sing ora bahas babakan kepangeranan ya. Iya Pak De. Karena apa? Karena orang-orang zaman sekarang itu kalau mendengarkan wejangan masalah kepangeranan, ketuhanan itu pikirannya capek, rasanya juga capek gitu ya Pak De. Berbeda kalau kita itu istilahnya itu mendengarkan ataupun ngobrol di luar masalah pengiranan atau ketuhanan itu ya betah-betah saja Pak De. Dadi nek ngobrol jagongan babakan pengiran ketemu langsung kaya begini awane apot. Awane kesel ya. Jadi kalau kita itu ngobrol masalah kepengiranan atau ketuhanan itu hawanya itu berat gitu Pak De. Beda nek karo sliramu paribasane ngobrol karo sing cocok obrolane
terbang lewat HP kuwi betah jadi waktu kuwi koyo dene ora krasa anggone komunikasi gitu ya. Iya Pak De. Berbeda kalau kita tuh ngobrol, apalagi ngobrol lewat HP, ya obrolan yang cocok itu pasti betah ya Pak De. Tahan lama gitu Pak De, karena sudah ada kecocokan dan tidak istilahnya itu merasakan waktunya sudah lama Pak De. Coba ada si Rabu lagi HP dan mesti lah sabar akan nunggu balasan aku toh. Iya Pak De. Coba ada jangan iki mesti pikirannya kendang rampung lah. Iya Pak De. Coba kalau kita itu sedang HP-nan, itu kan mesti tidak sabar menunggu balasan gitu ya Pak De. Tapi kalau kita itu mendengar wejangan-wejangan kepangeran seperti ini lah, pikiran kita itu mbok ndang selesai gitu Pak De. Maksudnya nek dolanan HP kuwi mesti kudu ditunggu balesane bocah pira-pira tetep Tunggu. Ada wejangan ngene iki. Para-para nunggu ngrungokke wis jenuh lah. Maksudnya kalau kita itu bermain HP itu selalu menunggu balasan-balasannya gitu ya Pak De. Tapi kalau mendengar wejangan itu boro-boro menunggu sudah jenuh pengennya cepat selesai Pak De. Makanya peradaban zaman saiki kuwi komunikasi sing betahake iki ya lumantar media. Kaya dene internet kuwi mau ngono ya. Nggih. Beda karo modern biyen jaman biyen sing jenenge wejangan to wong ngaji ngene kuwi paribasane 3 dina 3 bengi wis kurang ngono ya. Oke Pak De. Nah pada zaman sekarang ini komunikasi yang membuat kita betah itu ya istilahnya itu lewat HP atau internet gitu ya Pak De. Berbeda kalau orang-orang zaman dulu. Kalau orang-orang zaman dulu itu kalau sudah mengkaji, belajar mengenai kepangeranan, mendengarkan wejangan masalah kepangeranan itu bisa 3 hari 3 malam ya Pak De. Makanya di Bali bedeh dengan dati coba lawas biyen. Abri anggone nunggalake babakan pikire alam rasane lan kasujatane supaya iso dadi keselarasane karo napa. Jaman saiki kuwi sinau babakan ngersi ati saka babakan sifat iri dengki khas ora gampang. Anake mung sewates ucapan. Nek kasujatane ya durung iso nglakoni ya. Iya Pak De. Makanya kita itu kembali pada zaman dulu, yaitu kita agar bisa untuk menyatukan antara alam akal, alam rasa, dan alam kenyataan kita itu kita padukan gitu ya Pak De. Dadi dinyatake jatine wis duweni ajaran 12 asih piye kasujatane ngono ya. Iya Pak De. Jadi dinyatakan lah kalau kita itu sudah mempunyai pelajaran ulas asih itu ya bagaimana itu ya harus kita nyatakan Pak De. Contohnya kalau ibu kalau gambul penjenengan ora cocok. Kuwi carane nyelarasake ya perlu latihan kelawan alam pikire, alam rasane iso ditepake karo kasunyatane. Ora mung sewates ucapane. Kaya dene rasane ora duwe rasa kebencian. Nek sing ana mung rasa welas asih. Ananging nek kasunyatane wae isih ana energine sing ora selaras sing dadekake ora seneng anggone nyawang. Kuwi urung ketekan welas asih ya. Nggih. Ayo terjemahke. Oke Pak De. Contohnya Kribo sama Gambol itu sedang bencerengan gitu ya Pak De. Nah, jadi ini memerlukan keselarasan antara akalnya, rasanya lah nanti bisa tercipta kasunyatan atau kenyataan yang ada gitu ya Pak De. Kalau di antara Kribo dan Gambol itu sudah istilahnya itu tidak ada rasa kebencian, maka akan timbul ataupun akan muncul welas asihnya Pak De. Dadi pacu sejawani kalau dalon ya. Nggih. Lah wong karo satunggal wadah wae ora iso selaras apa meneh nyelaraske alam jagat raya. Kuwi lak khayalan kasarane ngono ya. Nggih Pak De. Dadi latihane iki ya diawali saka wadah-wadah dhisik.
Tunggal wadah kuwi kudune iso duwe sing jenenge tunggal naluri, duwe tunggal alam pikir, alam rasa. Dadi kasunyatane bangun tata budi, pekertine tinggi alam semestane ngono ya. Nggih, Pak. Lah tunggal wadah saja, tunggal tempat saja tidak bisa selaras gitu ya Pak De. Apalagi kok mau menyelaraskan alam semesta itu kan cuma angan-angannya saja gitu ya Pak De. Maka belajar seperti ini itu ya pelan-pelan Pak De, agar supaya kita itu bisa menyelaraskan wadah-wadahnya dulu Pak De, yaitu alam pikir, alam rasa dan kasunyatan kita. Lah itu nanti akan menumbuhkan budi pekerti kita Pak De, sehingga kita itu nanti akan bisa menyelaraskan alam semesta Pak De. Ya jake tak maklumi. Ana pancen tugasku kuwi turun ning bumi pancen ngopeni wong angkara neraka. Dadi sifate kaya mengkono. Ya wis bloko sutone pancen katon angka ronde ngono ya. Nah, Pak De Toko memaklumi karena apa? Karena Pak De Toko turun ke bumi itu tugasnya untuk memelihara para angkara murka gitu ya Pak De. Lah, kalau istilahnya itu tahu atau kelihatan sifatnya seperti itu, memang itu terlihat angkara murkanya Pak De. Makanya ra bokal kata-kala sifat pelanggan kaya mengkono. Dadi padha-padha ngrasakake didolimi. Dadi sifat kebenerane ora ketemu karana siji-sijine rumangsa didolimi. Kamangka sifat dolim ki mau nek dikaji nganggo alam pikir, alam rasa, dadi kasunyatane kuwi bakal nemokake tuwuh rasa welas asih. Piye carane ngrangkul supaya dadi keselarasane ya. Nggih Pak De. Lah, napa Pak De? Angel to. Wis sing ngarep aku. Intine menungsa kuwi yen ngrasakake didolimi kabeh do ora ngerti babagan ajaran temene kemurniane karena rebutan didolimi ya. Nggih. Ya, karena kalau manusia itu sama-sama merasa didolimi, jadi manusia-manusia itu atau orang-orang itu belum tahu pengertian yang sebenarnya gitu Pak De. Piwulang ilmu yang sebenarnya Pak De, karena merasa didolimi semua Pak De. Kamangka nek wong nek iso ngolah babagan alam pikire, alam rasane, alam kasunyatane saka sifat-sifat didolimi kuwi tumbuh rasa welas asih. Dadi keselarasane ngono ya. Padahal kalau kita itu bisa mengolah alam akal, alam rasa, dan alam kenyataannya itu nanti akan bisa menimbulkan dari didolimi itu bisa menimbulkan rasa welas asihnya Pak De. Kira-kira angel ora sejane palanggan karepan Nusantara. Ayo dijawab. Pak De Toko bertanya, kira-kira sulit apa tidak belajar di Pelangan Kearifan Nusantara? Timbul. Ya sementing aku lagi yang Pak, sementing dilakoni Pak De. Ya, maksudnya Nggih, dilakoni mawon Pak De. maksudnya Nggih dilambai mawon Pak De. maksudnya beda. Dilambai mawon Pak De. Maksudnya Nggih dilambai. maksudnya beda. Nggih berusaha dilambai Pak De. Maksudnya Nggih, berusaha dijalani semaksimal mungkin kersane dados ingkang berbudi pekerti luhur. maksudnya Nggih dilakoni sak mampune Pak De. maksudnya beda. Angel-angel gayeng Pak De. Angel-angel kaya kan. Apa kuwi Bu? Apa Ya, kuwi? Jadi kecanduan Pak De, asik kok. Makane aja kaget dene palanggan kuwi pancen kadang kala sok mesti ana bendike. Ananging jatine kuwi kok bakal manggon ya papan panggon. Iya Di. Dadi wis pancen tak gawe, tak ramu supaya besok iso ketemu marang jati dirine, pribadine, kabeh sing padha sinau ning kene ngono ya. Iya Pak De. Jadi kalau di Pelangan Kearifan Nusantara itu kadang ada bentiknya, ada
cekcoknya lah itu memang sudah diramu biar nanti kita itu ketemu dengan tempat kita sendiri-sendiri gitu ya Pak De. Dadi kabeh wis dipapan panggon. Nanti wis rasa kuwatir engko wis ana ketemu makome dhewe-dhewe ngono ya. Jadi semua itu sudah di papan tempatnya gitu Pak De, karena itu nanti akan ketemu makomnya sendiri-sendiri Pak De. Dadi ya kadang aku ki pembimbinge saka alam peteng ya kudu wijang anggone golewentah marang siswane. Karaktere sing duwe sifat iri ya ana, sing duwe sifat meri ya ana, sing duwe sifat hasud ya ana, ben komplit anggone duwe palenggahan. Sing duwe sifat budi pekerti ya ana ngono ya. Makanya Pak De tokoh ini dari alam gelap itu dalam istilahnya itu memelihara, mengayomi siswa-siswanya itu ya wijang itu ya Pak De. Wijang apa Pak De? Cetok lho ya. Cetok gitu ya Pak. Jelas itu ya Pak De. Karena siswa-siswa Palenggan itu ada yang punya sifat iri, ada yang punya sifat dengki, dan yang lainnya, dan ada juga yang mempunyai budi pekerti luhur Pak De. Pancen kuwi tak gawe, tak sengaja tanpa disadari. Pancen kuwi tak cetak. Ngono ya. Memang itu semua dibuat tanpa tidak disengaja gitu ya Pak De. Disengaja. Ngono ya. Memang Pak De. Disengaja. Memang itu sengaja dibuat tanpa kita sadari, maksudnya ngoten lho Pak De. Saya sadari sih soalnya. Pancen aku gawe kaya mengkono ki supaya komplit palenggan kuwi ana pelakune. Iki siswaku tak gawe tukang gawane iri, tukang gawane dengki, tukang gawane hasud. Ngono pancen tak gawe ngono ya. Aku sing tercerahkan maksudnya ya. Sing tercerahkan, sing nemokke alam pepadang, alam pikire, alam rasane, alam kasunyatane. Kuwi besok sing manggon ning alam bawana langgeng sing bakale dadi cahayane jagat lho ya. Jadi pada tokoh ini memang sengaja membuat siswanya itu ada yang mempunyai sifat iri, sifat dengki, sifat hasud itu ya Pak De. Itu memang sengaja dibuat seperti itulah. Besok yang tercerahkan itu yang akan bertempat di bawana langgeng yang menjadi cahaya untuk jagat raya ini Pak De. Tadi negeri iki komplit. Kuwi tak ciptake kabeh. Besok ana sing tukang ucuk-ucuk, ana sing tukang dusta, critane ping apus-apus. Ana sing ketaprus, barang ya padha gawe ngono ya. Jadi semuanya ini dibuat oleh Pak De Toko. Dan besok itu ada yang tukang ucuk-ucuk, tukang istilahnya itu gedabrus dan lain sebagainya, itu memang sengaja dibuat ya Pak De. Tak gawe lurus-lurus wae level-level wae ya iso ning tiketku engko ya ora payu kabeh lah. Ya kalau dibuat lurus-lurus saja itu ya juga bisa, tapi tiketnya Pak De Toko kan nggak laku semua Pak De. Wong kene iki dodolan tiket surga, tiket neraka, tiket kepangeranan saka sing kuwasa. Ya kudu cangkep anggone setara karo bose ngono ya. Iya Pak De. Lah Pak De Toko ini kan jualan tiket masuk surga, tiket masuk neraka, tiket kepangeranan atau ketuhanan lah, itu makanya Pak De Toko itu harus cangkep semuanya, komplit semuanya gitu ya Pak De. Nanti setorannya dengan bos itu bisa lengkap Pak De. Dadi besok aku wis paripurna, tugasku rampung ngeterake para para siswane kabeh. Engko kabeh ning papan panggonane kabeh dinggoni, sing manggon neraka ya ana, surga ya ana, sing langsung ketemu ning alam pangerane ya ana ngono ya. Jadi besok kalau Pak De Toko itu sudah purna dalam memberikan istilahnya itu piwulangnya, itu nanti kan siswa-siswanya itu kan ada yang bertempat di neraka ya ada, di surga juga ada.
yang bertemu dengan pangerannya itu juga ada Pak De. Tapi kula ada rebutan, kula sudah mawon Pak De. Kula pangeran mawon, kula angan-anganmu lah. Nek kasenjatane tanpa disadari wong kuwi tak gawe ngono ya. Nggih. Siap-siap wae lah kula. Lah nanti pada rebutan gitu ya Pak De, berebut gitu ya Pak De. Lah ada yang berebut ingin di surga, ada yang berebut ingin bertemu pangeran atau Tuhannya. Nah itu kan cuman angan-angannya saja gitu ya Pak De, karena semuanya itu dibuat pada toko tanpa kita sadari Pak De. Makanya besok nek sampe berawak kuwi neraka nyeluk aku protes Pak De lah kula kok ten neraka pripun iki Pak De aku dapate lah penak lah aku mung piye lah ngono. Sakjane ngono kok ya. Nah contohnya besok berawak itu kalau di neraka Pak De, saya kalau di neraka itu gimana Pak De? Ya Pak De toko dengan mudah menjawabnya ya Pak De. Nah dulu lakumu itu bagaimana gitu ya Pak De? Jadi aku penak wong aku tugasnya kon jawab pakai para siswane ngono ya. Ya Pak De. Jadi memang enak itu jawabnya itu ya Pak De, karena Pak De toko hanya napa Pak De? Ayo kon nglantari lah kok. Melantarkan para siswanya Pak De. Makanya besok ada kebelekan khusus, ada suluk di Palagahan, di penguci, di makome mapan panggonane gitu ya. Besok ada didaftar dipanggili gitu Pak ya. Iya Pak De. Makanya besok ada gemblengan khusus, ada suluk khusus di Palanggahan untuk mengetahui untuk mengetahui di mana makamnya masing-masing gitu Pak De. Besok akan dipanggili Pak De. Dadi engko nek khusus suluke kadewatan kuwi engko dipanggili, nek suluke kerasulan kaya bareng-bareng. Pertemuane beda ngono ya. Oke. Jadi besok kalau solonya kadewatan itu dipanggili gitu ya Pak De. Tapi kalau solonya kerasulan itu nanti bareng-bareng Pak De. Ciri-cirine engko wis ketok, ditonton saka patrape ngono ya. Jadi ciri-cirinya itu sudah kelihatan dilihat dari patrapnya Pak De. Kok wis diajare patrap kok pikirane, rasane, kasunyatane ora selaras. Pikirane ngembyang-ngembyang ora karuan, ngrasakne kegelisahan. Berarti cetha makome genah ning neraka ngono ya. Nggih Pak De. Nek ngrasake kepenak, adem ayem, ora ana rasane. Pikir rasane kasunyatane wis ora ngrasake apa-apa wis genah kasuwargan dulu ya. Pak De. Jadi nanti kalau sudah disuruh patrap kok rasanya agak pikirannya rasanya itu kok merasakan pikirannya ngembang-biang, rasanya tidak enak dan lain sebagainya, itu sudah tentu merasakan neraka gitu ya Pak De. Tapi kalau diajak patrap itu kok rasanya aman, damai dan lain sebagainya, itu kan sudah nyata itu merasakan surga Pak De. Nek dikai kelune dibuka kunci ngene iki sesuk senajan ora nyaman. Nek takoki mesti ngomongnya nyaman lah ngono. Lah kalau udah dikasih keluhnya seperti ini, besok kalau ditanya nyaman apa tidak Pak De, jawabnya ya nyaman gitu ya Pak De. Misalnya pitakonan, piye ki mau patrape sajroning 3 jam aku penak Pak De, ora ngrasake apa-apa Pak De. Berarti kowe surga le lah ngono. Lah besok kalau sudah disuruh patrap 3 jam, Pak De tidak bertanya bagaimana para patrapnya. Oh enak Pak De, tidak merasakan apa-apa Pak De. Pak De menjawab, surga le panggonanmu le. Padahal sing bimbinge luwih ngerti, yang konmu cerita ora iso diapusi ngono ya. Sing kapusan nek kancane tunggal siswane lah ngono. Pak De. Padahal pembimbingnya itu lebih tahu, tidak bisa dibohongi gitu ya Pak De. Lah yang merasa terbohongi itu kan sesama siswanya Pak De. Nek ngarepe para siswa ya diuntungi jempol. Wah, kamu luar biasa, kena cetha surga makome lah ngono. Ade ora ngerti swalike lah ngono. Nggih Pak De. Beda meneh ana sing takoki piye Bu rasane patrap. Ora kendah De, boyo arep tukel. Sirahe kemeng, sikile gringgingen. Ngomong ngono,
Ning ora ngerti sejatine kepiye lak ngono. Jebule keripuk gur nyaman jare ora ngrasake apa-apa. Ning pura-pura ngrasake apa? Kanggone para siswa keripuk kuwi genah kamu kok janjane surga. Mumpul ngono ya. Dasi gede Pak De. Ya dicilek. Wah, yang bunyi nih Pak. Saya Pak De. Boleh Lah keplek. gambel ya Pak De. Ampun ngepleng Pak De. Lah contohnya ini gambul kalau di hadapan siswa-siswa Pak De toko, wah gambul patrapnya luar biasa, tidak merasakan apa-apa, nyaman semua gitu ya Pak De. Lah itu padahal sebenarnya itu sebaliknya yang dilakukan gambul itu ya Pak De. Nah Pak De Toko bilang karena itu surga tempatnya gitu ya Pak De. Padahal kenyataannya itu sebaliknya Pak De. Berbeda dengan kerebo itu ditanya pada piye Bu, gimana Bu patrapnya? Wah, ndase mumet, kepalanya istilahnya itu sakit, pusing, lah keringgingan dan lain sebagainya. Lah padahal kerebo itu merasa nyaman sebenarnya Pak De, tapi berkata demikian. Nah, tapi kerebo berkata demikian untuk mengelabui teman-temannya Pak De lah. Lah Pak De Toko kan tahu Pak De lah sebenarnya seperti kerebo itulah yang aslinya merasakan nyaman, tapi dikatakan lain lah itulah yang merasakan surga Pak De. Makanya iki seleksi dia gampang ya. Besok yang ngono sing tugase tukang hasut, tukang iri, tukang dengki, tukang meri. Ning janjane tinggi penguji. Kenapa ora ngono ya. Kuwi nek kena kepangan ya wis makome cetha lah ngono. Nah seleksinya kan tidak mudah gitu ya Pak De. Besok kan juga ada tukang hasut, tukang iri ataupun dengki itu ya Pak De. Itu kan sebenarnya untuk istilahnya itu mengetes saja Pak De. Agar supaya diketahui makam kita itu sebenarnya di mana Pak De. Alange kowe kok sing ketapuk kaya ngono kuwi. Besok ya ana dadi wajine dibuka kesadaran. Supaya apa? Supaya ora dadi. Karena apa nek dadi kuwi dadi cilakane ngono ya. Lah orang-orang yang kedapuk seperti itu besoknya itu juga akan dibuka kesadarannya gitu ya Pak De. Karena apa? Karena kalau tidak dibuka kesadarannya itu nanti akan menjadi dan itu nanti akan menjadi celakanya Pak De. Beda yen kuwi perintah saka aku. Karena perintah kuwi ora tumus tekaning batin. Ananging sewates pikiran karena ngemban dawuh kuwi mesti slamet. Contone kerebo tukak tugas kae dihasut padha cucuki digawe kisra. Aku lak dawuh guru lho ya. Beda nek gawe kisra sakarepe dhewe. Kuwi lak tanpa disadari lho ya. Pakai kesadaran ya dadi cilakane ngono ya. Beda kalau istilahnya itu diberi tugas dari gurunya gitu ya Pak De. Karena tidak tumus, tidak masuk ke dalam batinnya gitu ya Pak De. Contohnya kerebo kayak itu Bu dibuat kisruh teman-temannya bola itu kan tugas dari guru gitu ya Pak De. Jadi itu tidak menjadi masalah karena dapat dawuh dari guru. Tapi kalau istilahnya itu tukang kisruh, tukang iri, tukang dengki yang dari dirinya sendiri tanpa kita sadari, lah itu nanti kalau tidak dibuka kesadarannya akan mencelaka Pak De. Paham udah ya. Hati-hati nek dadi siswa yang toko kuwi dibuka gerbang neraka surga kepangeranan kuwi jempar. Dadi nek kebantu para siswanan jika dalam kuwi sesuai karo alam pikire, alam rasane lan kasunya. Jadi hati-hati menjadi siswa yang tokoh ini di Balangan Harapan Nusantara ini karena apa? Sudah dibuka lebar-lebar istilahnya itu surga, neraka dan kepengiranannya gitu ya Pak De. Nah, itu nanti semua tergantung apa istilahnya itu alam akal, pikiran, alam rasa kita dan alam kasunyatan kita Pak De. Makanya salam Mas.
Nah, makanya salamnya itu selalu memakai salam waspada, Pak Di. Setelah waktu ngono ki wae besok dia ada pelatihan khusus ya ora dilebokke di publik iki gitu ya. Nggih. Ate kono dawuh bare iki ndi sing sesuk dipanggili sing dipatrapake karena kudu dilatih. Wis lumayan nek begini kuwi senajane urung ngerti pelatihane urung ngerti tata carane nyatane dipatrapake 5 jam ngono ya. Jadi kita itu harus hati-hati nanti kalau ada istilahnya itu bimbingan khusus ini tidak dimasukkan dalam konten seperti ini gitu ya Pak De. Besok akan dipanggili satu persatu untuk dibimbing, dipatrapkan secara khusus Pak De. Setelah waktu berbaik ditutup berbayar. Oke Pak De. Ya demikianlah wajangan-wajangan yang sudah disampaikan Pak De Toko pada malam hari ini. Semoga apa yang sudah disampaikan Pak De Toko pada malam hari ini bermanfaat dan menjadi pencerahan untuk kita semua. Amin. Cukup sekian dulu, besok bisa disambung di lain waktu dan kesempatan. Sagung itu mati rahayu. Rahayu.